Kui eestlased läksid välismissioonile Liibanoni Iiri-Soome pataljoni, siis kohale jõudes küsis üks eestlane iirlase käest, kuidas need soomlased ka on. Ja iirlane ütles, muid on täitsa okei vennad, aga üks imelik asi on. Paar korda nädalas nad kogunevad karjakesti alasti palavasse ruumi. Järgmine päev iirlane kõndis soomlaste sauna eest mööda ja nägi seal eestlast koos soomlastega pool alasti istumas. Siis ta sai aru, et need on täpselt samasugused napakad. Eestlastel on millegi pärast vaja sauna. Meil on saun olnud Afganistanis, Iraagis, Malis ja vist isegi Kesk-Afrika vabariigis. Meil on seda vaja ja ma ei tea täpselt miks, aga tõenäoliselt see teeb meist paremad sõdurid ja paremad inimesed. Täpselt sama soovime me Ukraina sõduritele ka.